Wam endimthandayo, mandiphinde ndibulise kule yure yesibini yenkqubo. Siqale sayiqwela ngaphandle kaloku, ngaphandle kwamagingxigingxi iyure yokuqala. Ngoku ke qhubeka wena uhlale nathi nakule sikuyo iyure. Ewe, ungahlali nathi kuphela kodwa mema bonke mbukeli, xelela umeza, umeza axelele umeza, kube mnandi ekhaya. Kule nqele kaloku siyafuna into yokubana sinifudumeze si ekhaya jikelele. Mawethu ke masingatyi kwelethu ixesha, sivele siqadaphule singene emxholweni lapho ke ungathi ulindele udliwanondlebe nosomashishini. Olunye ke ngeSpringboks, ezemidlalo, isimo sezulu, ndibala ntoni na? Ewe kaloku sifudumele apha ekhaya jikelele. Ndim lo ukholosa kalubisi, unonkanyezi, inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye. Masijonge eziphala phambili. Bangaphezu kwama-717 lamawaka abafundi bematriki ekulindeleke ukuba bachophele iimviwo zabo zokugqibela namhlanje. Baba ziveze ngifune sakho isandla. Listen, this is Kenan Nyat and of course your anointed superstar. Listen, namhlanje ngise SABC ekhaya jikelele. Listen, always Monday to Friday, entertainment, sports and everything you want. Listen, keep on tuning in. I love you and may God bless. Lalela, usibhekile apha ekhaya jikelele. Bangaphezulu kwama-717 lamawaka abafundi bematriki ekulindeleke ukuba bachophele iimviwo zabo zokugqibela namhlanje. Ebethetha noonondaba malunga nemeko yokulungela iimviwo phezolo, umphathiswa wemfundo esiseko uAngie Motshekga uthi la manani ayizonkcukacha manani nje kodwa aqulethe iminqweno, amaphupho neenzame ezingayeki zabo bonke abafundi bebanga le-12. Uthe liye lehla kancinci ke inani labafundi xa kuthelekiswa amanani alo nyaka no-2022. Luya lusenyuka uhlaselo olusuka kwimikhosi yase-Israel kumantla eGaza. Abasemagunyeni kwezonyango eGaza bathi inani labantu abaswelekileyo lidlule kwama-800 abantu ngempelaveki. Isithethi somzi wozakuzo wasePalestina eMzantsi Afrika uHassan Al-Drami uthi amalungu ali-10 osapho lwakhe abulewe kuhlaselo lwelizwe lase-Israel kwisakhiwo eGaza. Uthi babehlala kwisakhiwo esinemigangatho emithandathu. 10 people, 10 Palestinian innocent people from my family were brutally died by the strike of colonial power of Israel. When I heard this sad news, I couldn't hold myself because personally, I grew up in this area. I grew up with those people who have died today. And not even my family. We have Palestinian people here in South Africa, living, holding the citizen of South Africa. 25 people belong to Malaka family. They were died before. And to also another people, another friend who is living in South Africa. Few weeks ago or last week, I think 30 people of his family were died. We are not numbers in this world. We are a human being. U-Eskom uphumeze ukucinywa kombane emva kweentsuku ezili-9 zombane ongaphazamisekanga. Inqanaba lesibini liqale ngentsimbi yesine emva kwemini izolo kwaye licwangciselwe ukuqhubeka kude kube yisesine ngale mva kwemini. UEskom uthi inqanaba lesithathu liza kuqhubeka kude kube yintsimbi yesihlanu kusasa, lilandelwe linqanaba lesibini lokucinywa kombane kude kube yintsimbi yesine ngoLwesithathu. Umphathiswa kwiofisi kamongameli uKhumbudzo Ntshavheni uchaze iphulo lokulwa nzima leSpringboks lokugcina intshinga yabo yendebe yehlabathi yombhoxo njengophawu lokuzimisela kwabo bonke abemi boMzantsi Afrika. The Springboks symbolize the resolve, resilience, and unbreakable spirit of South Africans as a nation. Never has a team which was once at the center of dividing a nation has risen time and again to unite and rally the nation behind one flag, a single identity of being a South African. We are proud of the leadership of Captain Siya Kolisi, who led the mighty team to victory. We would also like to extend our appreciation to all the South Africans and all the supporters of Springboks from all walks of life. Supporting our national team is not just about the game, it's about forging a collective spirit that extends beyond the field of play. It's about instilling a sense of pride in our national identity, reminding us of incredible strength we possess when we stand together. Lusakhangela impendulo usapho lomfundi kaGrade 12 uMalatswa Gasago nobomi bakhe banqamka phambi kwexesha nyakenye kulandela iindaba zokurhaxwa kwakhe eThekwini. Eli tyendyana lalingumfundi kwisikolo iHoërskool Birchleigh eKempton Park. Usapho alukholelwa ukuba warhaxa unyana walo ominyaka eli-17. Kuphele unyaka onesiqingatha wabhengezwa njengongasekhoyo uMalatswa Gasago. Ngokwengxelo asweleke eThekwini kwitumente yesikolo yebhola yombhoxo. Kungayimposiso ukuba ngenene unyana wolusapho obenekamva eliqaqambileyo akasekho. We are in the dark. We need help. We need those who can help us to take this matter forward to help us. We don't know what had really happened. In my inner side, I'm dying. I'm not well at all. Nakubeni usapho luthi lityetyuma icandelo lesipolisa ngesisithwakumbe, kodwa isipolisa sithi sithe gqolo ukunxibelelana nosapho logama uphando lusaqhuba. Investigations into the drowning of two Gauteng schoolboys in Durban in March of 2022 are well underway, and the families have been kept abreast with regard to the developments on the matter. Isebe lezemfundo lithi alinakuphosazwi kulo mba kuba uphambi kwenkundla yamatyala. The department received summons from parents, and as such, we are engaged in a litigation process regarding these two cases, which are pending before court. Ngokwengxelo lomfundi warhaxwa iqubha kulwandle Indian Ocean ngoMatshi nyakenye, nomnye umfundi awayenaye kwabikwa ukuba warhaxwa, kodwa usapho luthi zange lwayifumana ingxelo yoqhaqho mzimba ukuqinisekisa ukuba ngenene warhaxwa. Abalandeli bamaBhokobhoko abadele ingqele nemvula benjenjeya ukuthontelana bephuma kwibala laseStade de France emva kokubona iqela labo lisenza imbali. Abamaziyo abakaze bambona, abakaze bambona. Yes, sikwenzile lo kumele sikwenze, sishayile iNew Zealand. Hoko, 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 hoko. Look how positive we was with this tour. We came with for 2023 and we're going to take back the Webb Ellis Cup. South Africa, we've got it again. Absolutely amazing. We enjoyed every second. Just thank you to France for hosting the World Cup. What a match. I think the whole team pulled it off. Collective effort. Rassie Erasmus, everyone was doubting the 7-1 split and he got it. Hey, in your head, in your head, Rassie, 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 hey, hey. Kanti mawethu thina siphume ngemvula ekuseni, asazi ke uba mhlawumbi lingatyhila na apha emva kwemini. Thatha nali uqikelelo lwemozulu phambi koba uphume. Sikwamkele kwakhona mbukeli, usabukele inkqubo yakho ithanda kunene i-Ekhaya Jikelele. UWendy Silinyana sisithethi samazwe ngamazwe, usomashishini, i-brand strategist, umlawuli we-Mini Boss Business School saseRhawutini. Ungumntu ke ocinga ngobuchule nogxile kumashishini, uneminyaka engaphezu kwe-12 yamava, i-brand strategy, events management and stakeholder management. UWendy waseka inkampani yakhe i-Virtue Business Solutions ngo-2009, neyinkampani yophuhliso lweshishini kunye neenkonzo zenkxaso yoshishino ejolise ekuxhobiseni abanye abasandula ukuqalisa uhambo loshishino. UWendy ulapha estudio namhlanje, uzasixelela banzi ngohambo lwakhe. Wendy, masikwamkele enkqubeni Ekhaya Jikelele. Kunjani namhlanje? Ndiyabulela, Nadia, and ndibulele nababukele emakhaya. Ndiyabulela ngeli thuba, enkosi. Xa singekaqali ke sithethe ngazo zonke ezi zinto uzenzileyo ezininzi kangakana, cela usichazele nje ngawe, uWendy ngubani? I'm a purpose-driven entrepreneur. Ndisuka eMdantsane, ndizalelwe eMdantsane, e-Eastern Cape. And ndazohlala ke apha eRhawutini ngokuba ndizoseka i-Mini Boss Business School. Ndikhule ndingumntu othanda kakhulu ukuqhubekekela ukuzenzela ishishini. Ndisakhula ndithengisa, ndifunda ke from ekhaya, ndibona into yokubana ndinaso isakhono apha in entrepreneurship. So le nto yokukuthengisa uyiqale usemncinci? Ndiqale ndisemncinci and ndayenza yabonakala ndisemncinci. Kuthiwa ukholelwa ekuzixhobiseni wena kuqala phambi kuba uxhobise abanye abantu abaze emva kwakho. Ungasichazela uthini mhlawumbi ngolo hambo lwakho? Kutheni le ndifuna uqala ngawe? Ndidla ngokuthi, Nadia, you cannot pour from an empty cup. Kunyanzelekile into yokubana uzixhobise wena xa uzawuxhobisa abanye abantu. Umzekelo into yokuba into endidla ngoyithetha into yokubana you can't say you are going to empower people when you are not empowered yourself. So empower yourself kuqala, then u-empowerishe abanye abantu. So that is my philosophy and that is my understanding in empowering others. Winjalo ke phofu nyhani. Kuthiwa ngo-2021 umsebenzi wakho waqatshelwa yi-BMF Women in Empowerment eNorth Carolina. Cela usixelele. I was part of a program here, Women Empowerment here, BMF, in partnership with E Duke CE, which is Duke Corporate Education, which is an arm of E Duke University, which is in North Carolina. Part of the program is uku empowerisha women who are either in corporate okanye abase businessini to ensure that banazo izikills, banazo izakhono zokuqhubekekisa amashishini abo. So kulo group ke of about, I think xa sasiqala sasiba yi-60, and laye lisehla ke nani uba abantu bebona uba baxakekile zizinto ngezinto. And out of that group, I became one of the top three students within that group. Wonderful. Wendy, khasixelele ngale Mini Boss Business School. Mini Boss Business School, it's an international business school for abantwana ukusukela ku-age of 6 to 17. Yaqalwa 23 years ago by a family that is originally from Ukraine, but currently residing in the UK. Ngo-2021, bandi-invite to be one of the jury members for children who are pitching ideas zabo to a member or to a panel of jury members. Now, ndaqaphela nto apha uba akubekho abantwana basekhaya abangaba ama-Afrika. The school is in 72 countries and afumanisa into yokubana abekho abantu bakuthi, abekho abantwana bakuthi. So it was then at that point then ndabacela into yokubana makhe sizise lo Mini Boss apha eAfrika. So I've started ke the first branch of Mini Boss, the very first one in 23 years with African children, the very first one in 23 years in Africa, not just in South Africa. Yo, and how is it doing? Iqhuba njani? Siqale kulo nyaka. Iseyi-concept entsha ebantwini, abakayi-understand. And every time ndithetha ngayo uba business school abantwana, so abantu abaninzi baye bathi, "Ubafundisa njani abantwana ibusiness kwi-age encinci?" Kwi-curriculum yethu we've got about over 1,000 business games that ezenza abantwana bakwazi into yokubana barelate to i-business concepts, bakwazi uku-understand what do we mean by leadership. So it's all encompassing, iqulunge yonke into edibene nokuba ngusomashishini nokuqhuba ishishini lakho. Futhi sibanika nethuba lokubana bakwazi ukuziqalela ishishini kwangoku besesesikolweni, besebancinci, bathathe ezo ideas banazo, bahambe bayozipresenta at the Startup World Cup Championship, which kulo nyaka uzayo izabe iseTurkey. Ithatha ixesha elingakanani mhlawumbi iprogram for abantwana? We've got two programs. The full program takes about 9 months. And then the other program takes, sorry, short program, ithatha 9 months, and then the full program takes 10 months. We've got about eight courses that umntwana would cover over a period of 8 years. So unyaka ngamnye, you cover inantsika i-course eyi-one. So at the end of all those eight courses, umntana gets a UK diploma, which angayisebenzisa nakweyiphi university, nakweyiphi country afuna ufunda kuyo. Accredited. Yes. Siyaqonda ke kuzo zonke izinto ozifundileyo, njengoba kuthethwa nge-events management, virtual business solutions, ininzi nje. Kuthiwa uke wayefunda ne-cooperative governance. Yes, yes. I've done corporate governance with IoDSA. That was 2016 or 2017, if ndikhumbula kakuhle. And one of the things endiye ndithi, ezibalulekileyo in our country currently is understanding a role that board members play within a company, which is ukuthatha i-responsibility of saying i-future yale company ixhomekeke kwii-decisions endizenzayo as a board member. So zizo ke those are some of izinto endiye ndixhobise ngazo young children and young people and also women in different areas of business. Kananjalo uye wenza nenkqubo ze-enterprise development ze-SEDA kunye ne-Dimension Data. Ungathi mhlawumbi loo program ikuncedile ukuba ukwazi uzixhobisa kwaye uphinde uxhobise, uncede nabanye abantu? I think, Nadia, ndizawubuyela kulaa question bese ubukhe wayibuza yokubana why do you empower yourself first? Kubalulekile into yokubana we update ourselves qho. We update, ungapheli unyaka ungakhange wenze nto. So those are some of the programs that have helped me endleleni of entrepreneurship and also meeting abanye abantu abenza amashishini kwezo programs, ababangela into yokubana uzibone usenza ibusiness nabo abanye through networking and collaborating. So it's important to take advantage of programs ezikhoyo ze-entrepreneurship that are offered by different companies. Ibalulekile ke nalaa nto yocollaborate kwibusiness, ungasoloko ube Uhamba ngusomashishini wedwa. ozimele wedwa. Injalo. Ibalulekile intsebenziswano. Injalo. Masithethe ke nge-My Africa Travels. What is My Africa Travels? My Africa Travels was a concept I developed ngokubona I was invited at the SME Champions Forum. And SME Champions Forum ndibona ukuba kusuka oosomashishini kwi-continent, kwii-countries zalapha apha eAfrica, baze apha eSouth Africa, bafike they collaborate and also connect with other fellow entrepreneurs ezilapha eSouth Africa. Now, I then formulated this concept of saying we cannot, as South Africans, not explore the opportunities ezikhoyo kwamanye amazwe. Singasoloko sihleli apha locally, masikhe siphume, sihambe siye kwamanye amazwe, siyobona ukuba Kwenziwani. Kwenziwa ntoni and also siyobona ukuthi singa collaborate kanjani. Kunye with our fellow entrepreneurs ezikwezinye ii-countries. So that is the platform ke of My Africa Travels. So usebenza noosomashishini bamapha, mhlawumbi ungasinika umzekelo of the kind of businesses ozenzayo with amanye amazwe alapha eAfrika? Currently, through Africa SME Champions Forum, I got an opportunity yokubana ndibe stakeholder engagement where I was looking at ways in which we can support local entrepreneurs through programs ezikhoyo locally, being contracted or obviously by the SME Africa Champions Forum. So umzekelo where opportunities that are out there, it's ukusebenza ukubona i-opportunity, umzekelo there's a company that's in Angola that we are currently working with in establishing minibus. So those collaborations I was talking about, you see an opportunity where you are collaborating with people who are outside the continent. And there's many others that I can mention where you see an opportunity ucollaborate kunye nabo abantu abo. And how was the reception? Bakwamkele njani ke eAngola i-idea ye-minibus? It's actually bayayifuna and they want to set up a minibus there. And okwesibini, they want to see other opportunities that, I mean, other businesses that we do and other services that we do as a business. Currently ke, ngaphandle kwe-minibus business school, zeziphi ezinye izinto ozenzayo? We do brand strategy. We also assist those who want to be profiled in terms of personal branding. We also do events management and events management not really into just setting up, but it's business related events where you gather entrepreneurs together to connect, to collaborate, to get access to information and also to get access to funding opportunities. So that was my main focus uqala kwam i-business, to say I want to create these platforms for fellow entrepreneurs abaqala amashishini, because le ndlela ye-entrepreneurship is a very lonely one. So xa kungekho i-support and kungekho nabanye abantu obabonayo uba bakule ndlela and you talk about challenges and you find Ungatyhafa. Solutions together with other fellow entrepreneurs. So ndisebenzile ke with different stakeholders in putting up those events over the years and establish those networks through engaging with the different organizations. Wendy, xa siyivala, uba umntu ufuna ii-services zakho, kufumana njani? Ndingalifumana kwi-social media naku-LinkedIn. Ndi-active kakhulu ku-LinkedIn as Wendy Silinyana. Ku-social media ndiyafumaneka as Wen's Bless on Instagram and also on Facebook. Wendy, masibulele kakhulu ngexesha lakho uba uvuke uzosixhobisa apha enkqubeni Ekhaya Jikelele. Enkosi kakhulu. Ndiyabulela, enkosi kakhulu. Enkosi. Lowo ke, mbukeli, ibinguWendy Silinyana ebesixelela ngohambo lwakhe lwezoshishino kwaye nothando lwakhe lokuphuhlisa iingqondo eziselula. Kaloku masithi qhu evenkileni, siyabuya kungekudala.